Kumusta ka dira? Okay ra ka dira? Manghapon. Okay ra imong tog. God bless you always. Salamat sa snack ug sa pitsat ug sa halo-halo ug ice cream. Thank you very much. Unggoy. Sige. Ta! Mangbuntag ta. Okay ra imong paminaw dira. Sayog katog ta kay Banat sa trabaho. banat sa trabaho, biyahe pa. Amping. I love you.